Lugansk vaqiaları tek çeteler arasında yüz bergen iç davalar degil ki, Rusiye mahsus hızmetleri arasındaki çatışmalardır. Bunı Ukraina Tış işler naziri Pavel Klimkin Nazirler Kabinetiniñ toplaşuvı ögünde bildirdi. Onıñ sözlerine binaen, bu vaqialar nevbetteki sefer Donbassnıñ qanunsız silâlı taqımlarına Rusiye tesirini tasdıqlay, em de halqara toplulıq içün daa bir delil ola. Nazir, arbiy kabinetiniñ tünevinki toplaşuvında vaqialarnıñ ola bilecek ilerilemesi aqqında munaqaşa keçirilgenini bildirdi. OBSYeniñ areket saasını sıñırlamaq ve silânen oynamaq içün bu vaziyet qullanılmaq mümkün. Anda em silâ ile kolonnalar, em tanklar mevcut. Şunıñ içün vaziyet pek ciddiy, onı nezaret etemiz. Ve işğal etilgen territoriyalarda bir kimsenen laf etmege mümkün olğanı aqqında Rusiye lafları nonsens olğanı tam bellidir, çünki topraqlar tamamınen Rusiye nezaretinde buluna.